Sobke welcome back kuri ase. Sob bi bhal para thakibo koina biswas ase. Ami khan Naga manu khan content bishi bhal bhal loi kena ahe. Kunba toh travelling vlog khan bishi bhal bhal banai kena ahe. Kunba toh poisa phelai na, kunba jaga te picnic jai kena, kuch kuch jaga te enika nishina content bishi bhal bhal loi kena ahe. Hoile bi ami khan Naga khan, ami khan laga video etu khan ke iman views napai, like khan iman nai, aru comment iman nai de. Ki hoise ki jane, bishi morom baji kura laga state ekta hoa para bi hobo pare. Hoile bi dusra khan laga videos khan, dusra khan laga content khan ke sai ja te toh bishi bishi views khan bishi pai, aro like, subscribe khan bishi pai, comment khan thousand thousand enika nishina dikhi ase, like kura khan bi bishi 10K, 15K enika nishina tak like kura khan tak bi thake. Etu khan laga content ke moi ekbar sai jaisile, etu khan toh iman poisa choisa bi nephela nishina, aro iman idea nedia nishina enika bi lage. Eni moi hisab pra hoile bi apuni khan bi ekbar sai sabi. Aro tai khan toh ekdam dimag lagai kena bi nohoise koile toh expend hoi kena, poisa choisa expend hoi kena bi banai thakise bi pare. Etu hisab te sa manu bishi hobo bi pare. Etu hisab te like kura khan bishi hobo pare. Hoile bi ami hisab te toh Naga manu ami khan nishina olop poisa choisa phelai kena, eman travelling kuri kena, tok pai kena nabana nishina bi dikhi ase takhan ke. सुकून का नाम सुना है? Aro bishi views thaka toh, bishi takhan ke like dia aro comment pa toh, aro etu ase last, etu khan ke ekbar sai sabo aro. Sai thakibo pare apni khan, hoile bi moi bi dikhibole para etu dikhai ase. Ekbar sai sabo, bishi bhal para sabo ami khan sob ekelote. Etu khan laga video khan ke sai ja para, bhal para bana, etu khan olop explain kurina bana khan ke toh sabole napara, sabole mon nathaka ekta enika nishina hoi ja para ase. Etu khan nishinai ami khan bi banabo lage.